Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Panga service ndio zitiko kwambiri athamera chatu ati kulilongo. Ndeko kwachotsa kubwezeresaso kunoko zipangisaso kuti mina tibwezeretsa business ikaja kubasa nthawi kunosaveza soti matenda tina nditina kupatula leponso kumakhaso ndekuti ngati capital city ikusamu anthu ngati ntchito zokolola ndekuti so ayimatha saka samuke nawo ukakalemba ena ndoti kwa watu akusasala magadi aja nawonso ndekuti akalemba sokonko kunosarani akuchoka kuti zatira munthu natrainaso kandi ntchito yochechayo mabwana maluwa choncho kunyumba kwa makhani magadi magarden boy akhala nawonso alipedwaso ntchito zinthu zadulopera so kumbali ya boma ndakamba kale makhanga kuti amanati akuluza makobiri ndekuti mwina munthu achoke kulilongo abwere kunoko ndi fuel full tank. Yes. So boma likuluza fuel full tank mwa tank yomwe kwa filling station wina imupindulia munthu chakamabwera boma likumpatsa malawa asikagone so ndekuti malonja amakotola kuplataya akupeza so ndalama chifukwa chokuti wachoka kulilongo akufuna malawi house mwaona so malonja aja akufuna ndalama so malonji uja nayeso afuna akagule sopo akagula mawa grocery so afuna akagule mbatatesi kuti apangira anthu breakfast mama akagula wanyani wambatatesi akulu aja akasala ndi machenja akamabwerera muli zulumu pali zulumu aja akagula sokaloto wawo so mbalina maoneka ngati boma likuluza kupaso mbalina anthuso akhala kutani akupindula so ndimene aonera kuti zikhale mwantondotero masopano kuti munthu achoke ku Mzuzu asabwere kunoko ku Blantyre kuti achite access service ina yake se Malawi Housing Corporation muona kuti kumenepo okay pali ziwiri ngati titatsalira byomayiza njira yakale yokuti meeting physically funa unyanga yokuti ma meeting tizikumana anokuti tichite kukumana ndekuti tikuononga bechuma chabwino koma ngati ali ku Mzuzu masiku ano akuli josiyana zomwe anthu amatha kukumana no WhatsApp matapanga WhatsApp group sure exactly mukhoza kuimba ena maimba masiku ano ma video call group ena amatha kugwisa chiro Zoom kulina jamati ya Teams yobweyo kuli Google Meet so ndekuti pamene zikutero akwena kuti alimbikitse njira ya yopanga zinthu virtual meeting yawawa kuti ena ali kutengeranso kuti kufuna Malawi housing foti yabwerera ku Blantyre ubwere kunoko ndekuti sidani sigwira unless zinthuzo za paperwork kwambiri ngati mene mina alidi bungwe la meki kuti akunena kuti ayi mali zathu achite kubwera pamanja ndeno pakati pachi zinali zowakomera tikatengera meki kukhala chigawo cha pakati ndekuti kumatipanga hafu ukoso hafu komano ngati zinzoti tikhoza kuchita ndithu muluso la makono palibe nkhani ndekuti bomalo ndikuenda lilimbikitse luso la makono kutakuzochirani komweko ngakhale na satani safu ndoti tipepopo tipewa ndalama za ma transport ngakhale atusangafune tipe fota anthu choma makanira luso la makono bomalo amazoti sipakhala allowance daily allowance ka 90,000 tikangoimbirana langa ndekuti imatokhala masiku awiri koma mayilemba 5 days so komanso tikakhala kuti ndi fuel ndekuti aduka famatha kumpasa munthu kuti alibe galimoto full tank kubwera koma alibe amakalandira ndifaka anthu ambiri mbomamo ndifaka chinthu china chosamusirani chilalibe chotoke mwina njira imodzi ndiyoteka komano ngati abwerera kuku ndikuena kugwisa ntchito njira ya makono ndiye fuel amathira pati gamoto alibe kumapasa full tank abaima munthu akupasa allowance receipt ndiye masiku 5 iso nkhalwa siku limodzi chabwino akupasa full tank ya Land Cruiser Land Cruiser iya ndi mafuta ambiri kupita ndikubwera koma ukaima paka meza ndikudendilira gari moto kukwera 18,000 zinthu zake ndizimenizozo. So you think it's a good move? Yes, it's a good move kwambiri zikuna zinatinati zikhani yoti zinthu tizikumana pa vision zinazo kusaida ngogulira anthu bando sokuti zimathaso bando yambiri achita Zoom meeting ninjira imodzi yoseveraso sokuti imene tateremo ndekuti ayi anthu apindula ndakamba kale
mena akubwerera anthu pa miyezi 3 apasa miyezi 3 kuti abwerere muziwe kuti munthu wina alembedwanso ntchito ya ulonda pamene ndoti banja lake lithandizika bwino bwino muziwe kuti wamalonda wina apeza customer amene anamuluza muziwe wa barbershop wina wamaneos wa saluni wapezanso customer so simathandiza kuti chuma chizipanga security madera onse inongo ngati capital yani commercial capital city yathu ya Blantyre koma kumbali yaboma ngati amaona kuti akhoza maluza ndalama ndikozana kugwitsa ntchito njira za makono osati meeting munthu azichoka kufuna Malawi housing pokapoka ngati akuzaona nyumba physical komanso akhozanso kuita mbona nyumba ndikumonesa ndigwiseni ntchito njira za makono masiku ano yes Steve tikapekuza local government local government awawa nditwa kuti aboma alayimitsa promotion onse kwa panopa komanso ma recruitment kamene kuti kulembana ntchito ndi kukwezana pa ntchito kwa panopa akuti kwaimakayi mukati mlogawe kapasa maboma ang'ono timakambano za makonsolo chabwino Mulanje Mulanje district council Cholo konsolo ya Mulanje konsolo ya Cholo konsolo ya Chikwawa so mmene momwe mumachitika kukalembedwera ntchito kapena ku promotion kukweza na ntchito boma kuchoka pa grade iyo kupita pa grade ina malingana ndi memo yomwe tayiona pa 10 October yomwe yasainidwa ndi ya Chief Secretary Justice Saidi akuti Executive Secretary amaboma ang'ono Local Government Service Commission aona kuti ndalama zatogwira ntchito maboma amenewa amboma ochoka makonsolo zikukwera kwambiri wage bill yakwera kwambiri wage bill mukamapanga budget yanu ya dziko mmene apangira mucha amayika ndalama kunena kuti tikaona ndalama zomwe tikulipira kuyambira district commissioner ukathera mpakana wapasi pa consolopo ndalama zonse tikaphatiza Malawi muno zikwana 30 kwacha chabwino chaka ichi ndi 30 kwacha koma ndi hafu chomwe sitinamalize peza kuti 30 kwacha yatha olobene kwendira kuti 30 kwacha ipitirira sigwira iperewera tinalemba 30 kwacha koma tikumene tikuonera yes the wage bill yo ndimene pankhani makamaka ya malipiro anthu onse ndanena kuti tiyambe tayimitsa kaye nkhani yolemba anthu ntchito mmakonsolo komanso kukweza anthu pa ntchito pokaokha atitapitanso kukaunikira budget mid-year review budget yomwe itachitike kutsogolo kwera kwa phungu akalumbira kuti zili motani zimakhala kuipa kwake boma ndila ndondomeko machitidwe ake azinthu boma limatsata malamulo ake omwe linakhazikitsa budget njaka ivomereze makhala lamulo ndekuti ndalama ikuyenera kutuluka imenera ituluke ndi zomwe zagwirizana pa budget muja sumakatenga ndalama zina zapadera outside the budget makutu inano kapena mufuna kuonjezera kapena mufuna kuchepetsa ndeno kumachitikano mid-year review ija ndifuna ukakhalanso ndeno ndotafuna aone kuti zikukhala bwanji kuti budget ikwere mwa ndondotero pa miyezi yochepayi zachitika ndi chani chikuchitika ndi chani ndakazunikira akaonanso ndi kumene ku parliament mid-year budget review ndemunasane naso apo zopitiriza ndekuti amene anapangidwa promote abwerera kale pa mipando yawo pa grade yake ina imenepo adalembedwa ayamba ayimaka ntchito pa nthawi imene kani miyezi ngati kani masiku angati kuti inuyo imanikaye mpaka tikapangenso budget review kuti tikulembani ikhala ndalama zingati boma limatha kushota asashotetse boma chabwino sono ntchito anakulemba kale ndi akuze kuti imakaye this is koma nakasizi zimayendera budget fando ndi boma limayendera kutsata ndo ndi wina wake pena pake anaphonyesa china that was the problem kuti mesi mapanga budget iyo wina wake wena parameters anaphonyesa china chake sana awerenge kuti budget kapena devaluation kapena ngati IC devaluation sikuzana pakati pa mwina anthu ake alemba ntchito anthu ochuluka owapatsana ma promotion ofuna kungofuna kusangalatsana zomwe fana ngasi akakukweza pa ntchito malipiro amene amakenera kukwera ndikuti mira wakhoza anthu akwezedwa kwambiri pa ntchito mosiyana ndi mmene apangidwa budget ndizochitika nkhani ya budget imene makhalira kunyumba kuti mwezi uno tikugwiritsa ntchito 300 kwacha ndi wina pa nyumbapo
azikayisa manerosi okuti sali pa budget budget pala tikutenga pandrama pomwe tikuja kundrama kuja unamuza ku saluni upita ka follow pa mwezi ya upita ku 6 kwa wiki mozo upita kale ka follow gwere ukapita nkhani zosiyana-siyana zokhudza dziko lathu zomanga Malawi kodi kumeneko mukuonera program imene kuchokera kodi kumzuzu kapena kumchenachena komanso konse kumene mukuonera program imeneyi tili nazo nkhani pano zosiyana-siyana zimene zikhudze Malawi zikhudze inu kupangisa dziko lathu kuti lipite pasogolo. Program ino ikupitirira khalani pomwepo chifukwa tili nazo zambiri zoti tikhutule pano pa m'bawa wa television. Kuchula nkhani mmene ili yofufuzidwa bwino tipitirire pano Steve Kondo Banda tili naye mu studio muno nkhani zosiyana-siyana kuzukuta tione kuti zichite motani. Steve kachikena sindikulandira zombe ino naona dzina lanu kuti muli ndi interest yoti mukhale ma speaker of parliament. Yeah, so speaker makamu ndo so MP ukuzokhala amene okhala MP apo kwena ikhala MP kwatuluka mayina amene akutuluka pakali pano mwe talimva ndinachoka ku DPP kuchipani kwawoko amene ansankha kuchipani kwawoko pale ku DPP amene ndasamia Suleiman. Yes. Parliament ku DPP amene anawira ndaphungwa ambiri ena ndoyima paokha oyima paokha wa ena makhalo oyima paokha koma ambiri mwaona amatha kupita kuchipani cholamula. Yes. Ena amatha kupita kuchipani chotsutsa malingana ndikuti zovuta zomwe zinachitika pa primaries. Yes. Anapeza kuti chinakhomerera chipani komano anayima paokha anachipani bechilicho chomwecho amatha kubwerera kukhululuka kubwerera kapena kunena kwakhaulitsa ndikhabe kulowa chotsutsa kapena akhoza kulowa cholamulira kapena akhoza kulowa chotsutsa ufulu wawo ndiye pali chipani cha Malawi Congress Party omwe chagwa ma MP kwambiri chinagwetsa ndi chimenechi kudali mkulu wina amene ankayika ma MP okomera iyeyo ankaulitsa kuti ma primaries kuchipaniko ku Congress wale mundu wina manga ulisoti MP owina koma primaries kuno kwakuti akhalepo okomera yeyo anati maganizo ozatenga president sate nema papeto pachi Congress yapeza kuti yapeza MP ochepa ambiri ochuka anthu samafuna kopeza ambiri sakazona so parliament nde aphungu amene imomeko ambiri awina ndoma nakhomera pa primary ndezo make so sapita ku DPP pamenepo paka mafu 5 billion for US development fund 5 billion yo chipani chanu muthawa ulebero yola muliro kuna tenga ba 200 azano 5 billion apa 5 billion ama 5 billion iteka iteka 5 million 5 amatero billion ni million yes amatero ndo ndali mapana tuona bodi tili pano 6000 ndo seti tili pano chabwino kuti akutsiwa zake zurani zobagira pakati ngolowa kumene tientaone chabwino kandi zisalepereke zabwera so paliso ina UTM paliso UDF kanga mepo UTM ya SSA kwagarika yajoka pa member 4 kakatafika pa member 8 utsaka 18 sarafika 18 date iye ndikafufuza ndingasakosa date akaliata kwenda so parliament jawala parliament vice president wa North uja wa UTM anawina mpaka walipa udindo wangapo atambiri ya wina hapo UTM kuliso APDP ya Mons APDP ya Mons abidoka basi president anawina UMP wachipani kuliso afford so in my MP angapo pano so pano ku DPP ndakapaka kuti kwa Joka Suleiman adzina lawo komanso munthu wina amene onesa jidwe ndakondalira anankoma amana khalapo thameneyo nawo solata likuthekera ndero chone chimachitika zipani ze MCP sitinamfi chifukwa panonso ku MCP ko anthu akukangana kutuma nyamata kumatu kwanana faja uspika chabwino ena kuti akhale speaker uyo akhale speaker ndi akumabatsanda la nyamata ena kuti tamunyose nuyo tamunene nuyo uyo sakakhale sogweli abale memo kapita kuchisankho mulo kawanika chabwino munaluza
Faja kusapatsa Malawi zinthu komanso kugawanika kwa chipani. Mugawanika nthawi ya speaker. Mutapita akhale pansi. Wona kusowa usogolero kwa chipani cha Malawi Congress. Kuli palipo pamenepo. Ngoja zomwe ankazitsara malemu Jolire sizomwe zili ku MCP pano. Chabwino. Ndeno kuli kubuza kuti uyo akutere koma kwakuti ne uyu munyoze uyu munyoze ndetifa kuti dzina ndocho Congress ndichifukwa yake mukutoka baba kunyozana kuli pakatipa kwanthu mukuona kuti chiyo chisankho facha wakuti linkhani ya speaker koma nonde amakavota ndote speaker tosadzina kaya itu certificate pa speaker apo akavota pakati nditaona banda nimeona ngati ndinwe kumayenda Chris Chaima banda ndepa papa kala wachiwiri woyamba ndi wachiwiri ndesipaniso zimarutsa maina awo kuna kuti kodi tikapikisana nawo sopose kapena kuba kuti pipi kwatuka limodzi kai papanda wa speaker woyamba speaker woyamba ndi speaker wachiwiri kwa speaker woyamba ndino sanatutse ndetimva pamasiku mano parliament akalumbira tizakuza kuti speaker ni ndani chabwino ndimanena kuti ntaona dzina la banda nimeona ngati ndinwe la kuti muna maspita kuti pamwe la awa Chris Chaima banda andala namuzani ndipo chisankho chisala banga nakuzali mumongona kuti kwanana ndino abodzi apandali iwe sapota wa mauzaona limodzi chabwino ndamalandilana chabwino tamva kuti amene ali mlangizi wa president chakwera nthawi imeneyo kuli wachipani cha MCP Chris Chaima banda ananena kuti asiye chipani cha MCP tikumva kuti ayi pano alandira ku DPP awalandira kalekale ndufulu wawo freedom of association ufulu kumafunda DPP wanaosa kuti mwina alinkufunika koma choti mudziwe izizi zikhala phunziro kwa masapota amene makonda kutukwana kunyoza anthu ena mona ngati kuti ndale timajera sima anthu andale ndabodza amalandira ndipo muzadabwa inuyo kumeneko pala anthu ena choma machita iwo ndikudyera ndani alibe ntchito yawo iwo ndisema mapanga amaona fa cha ndani chabwino ndi pamene boma laluza lomwe analiwo amaonesesa kuti apite society cholinga kuti adzika njani muwaona alipo maina ndinawo ndipo ena amba kulemba zokomera iyayi amuda kuti inu munalini komano vuto ndokuti otitatena pato musalandire anthu andali saganiza amene inu ndi timaganizira alandiranabe pomudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.